Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkul. Merḥba s les abonnés d-ikecmen d ijdiden. Anṣuf yis-wen, veut dire merḥba yis-wen s tmaziɣt. Bon, aṭas ur nessin ara awal-agi. Samḥet-iyi wi k-usawin atnin ad ttṣeggimen. Ass-agi wwiɣ-awen-d talubyant d lbaṭaṭa yakk d tmellalin. Ad teḥwiǧem daki 800 grammes n lbaṭaṭa, ad d-qliɣ tura. Daki tesɛam 500 grammes n tlubyant isfurreɣ. Daki même pas 100 grammes le fromage. Wahi le fromage-ina ma yella tebɣam. Daki snat tbeṣlin ad tgezmem akka. Daki tlata n ṭumaṭac n timeqqranin ad tgezmem kif kif daɣen akka. Ad teḥwiǧem daki yiwen n Jumbo, cube de bouillon. Ad wen-serseɣ le lien-ines amek i t-xedmeɣ. I tulawin i d-ikecmen tijdidin, bien sûr. Ad kent-serseɣ le lien. Daki daɣen nesɛa nnefṣ n tejɣelt ifelfel aberkan, lkemmun, lemleḥ. Sɛiɣ daki daɣen xemsa n tfednin n ticcert. Sɛiɣ daki tijɣelt tameqqrant ifelfel azeggaɣ, ifelfel azeggaɣ isfurreɣ, ẓḍeɣ-t. Ad wen-serseɣ daɣen le lien-ines. Yeččur aṭas, aṭas les vitamines C uzeggaɣ-agi. Ssarameɣ ad t-id-taɣemt. Farṣemt a tulawin, ussan-agi atan yewwa mliḥ ifelfel azeggaɣ-agi. Non seulement yeččur les vitamines C, en plus bnin mliḥ mliḥ. Yettuqim lbenna aṭas i lmakla. Ma yella d ticcert daɣen aṭas i la tt-xeddmeɣ. Ḥemmleɣ aṭas ticcert, teččur les vitamines, aql-aɣ di lweqt-is, bien sûr. Ad teḥwiǧem daɣen tameqqunt n lmeɛdnus, ad ternum tlata tmellalin. Tella yiwet l'astuce daɣen n ticcert-agi, winna tt-itetten, c'est un antibiotique naturel. Winna tt-itetten daɣen à jeun, telha mliḥ mliḥ. Donc, ad tṛappim yiwet n tmeqqrant, ad teǧǧem 10 minutes, ad tessewwem à jeun. Après une demi-heure, ad teswem lqahwa-nwen. Mbeɛd, akka tettak-as tabuṭ. C'est un antibiotique naturel. Ssarameɣ-awen ad teččem aṭas, aṭas ticcert. Telha mliḥ. Aql-i xedmeɣ daki ṛebɛa tjeɣlin n zzit. Yakk tbeṣlin-nni ad tent-id-qliɣ akka. Kunwi tura tzemrem ad tesneqsem ticcert. Nekkini ḥemmleɣ-tt ad tt-xedmeɣ mliḥ mliḥ di lmakla. Ad tesneqsem i ufornu, ad tɣummem akkaki wakken ad yeww s leɛqel-is lebṣel-agi. Ad s-d-rnuɣ le cube de bouillon-yaki, tajumbut. Ad s-d-rnuɣ daɣen ifelfel, ticcert, lemleḥ, laqaqer-agi yakk. Ifelfel-agi akken i wen-nniɣ ay ixeddem lbenna tameqqrant. Voilà. Donc, ur nserseɣ le lien-ines. Yeɛni ur iwɛer ara i lxedma-s. Beṣṣeḥ bnin mliḥ. Atan nekkini tibellarin-nni ad ttaččareɣ, nti. Voilà, ad suqmeɣ zzit uzemmur sufella, ad tt-ǧǧeɣ ur txetter ara. Donc, profitimt, tessewwemt ifelfel-agi, teččaremt tibellarin. Tzemremt ad tuqmemt di silicone, nekk uqmeɣ di silicone i wakken ur ixetter ara. Parce que ma iɛeṭṭel deg frigidaire ixetter. Ad suqmemt lemleḥ, mais voilà, ad tsersemt ayen ara txedmemt ssmana snat deg frigidaire, wayeḍ ad tkunjlimt, voilà. Ma d le cube de bouillon-yaki, ur t-ssexdamemt ara, il est cancérigène, win yettnuzun. Donc, ssewwayemt-t deg uxxam, ad t-tkunjlimt. Donc, yelha mliḥ mliḥ i la santé. Voilà. Bnadem tura xerṣum ayen i yessenɣes, ayen i yellan deg ufus-is, yessenɣes-it, yuqem-it bio, yelha. Ayen i yessenɣes yelha. Donc, le cube de bouillon-yaki, wa d-yettak lbenna mliḥ, telha, telha. mliḥ mliḥ. Donc, kecmemt, ad awen-serseɣ le lien-ines, kecmemt ɣer-s, twalimt, ad tuɣalemt ur ttawademt ara yakk ad taɣemt win n berra. D'ailleurs, diri-t. Ma qliɣ akkaki yakk lebṣel, ad s-d-rnuɣ ṭumaṭic, ad teqli daɣen ula d nettat. Ad s-d-uqmeɣ cwiṭ n lmeɛdnus. Ad tibnin. Lmeɛdnus daɣen yeččur les vitamines. Ssexdamet-tt aṭas deg yinat-nkent, di lqut. Voilà. Akka. Ad ǧǧeɣ tura ad yeqli yakk waki. Parce que talubyan ttfurreɣ-tt pas. Voilà. Lbaṭaṭa daɣen aql-i tt-id-qelliɣ. Donc, ad ssewweɣ kan wiki, ad d-greɣ, ad ten-semlileɣ yakk. Ilaq ad teǧǧem ad yeww s leɛqel-is kan, parce que ur s-rennuɣ ara aman. S waman akka n lebṣel akked ṭumaṭic kan, i yuɣal akkaki. Ad kken s waman-nsen kan. Donc, ad tesneɣsem i ufornu, ad tɣummem, ad teǧǧem ad yeww s leɛqel-is. Ur ẓriɣ ara ma yella teslam-iyi-d, kkseɣ amikru i wulli. Donc, nniɣ-awen, ad tesneɣsem i ufornu, ad teǧǧem ṭumaṭic ad teḍleq aman-is, lebṣel daɣen yesɛa aman, ad wwen s leɛqel-nsen kan, s waman-nsen, ur sen-ttuqimeɣ ara aman, bac ad d-asen bninit, axaṭer aman ad ssexṣaren. Donc, il faut pas, ɣas ma tuqmeḍ, ur xeddem ara aṭas n waman. Tura atan rniɣ-d ɣer-s talubyant. Ma tt-ǧǧeɣ ad tettextex cwiya deg-s. Akka. Ad s-d-rnuɣ même lbaṭaṭa. Lbaṭaṭa, ma tt-id-tekksem, ssurset-tt di papier absorbant-yaki, i wakken ad s-tesneɣsem zzit n lketṛa. Voilà. Ad ten-ǧǧeɣ yakk ad ttxettxen akka, ad cerben yakk lbenna n ṭumaṭic d lebṣel, lbaṭaṭa-yaki. Voilà. Ad kemmleɣ tayeḍ. Voilà. Sima ad rwiɣ timellalin, lmeɛdnus. Voilà. Ok. Voilà. Ad s-d-smireɣ tura cwiṭ n tmellalin akkin. Tuqmeḍ yakk tout le tour. Akka. Ad sneɣseɣ i ufornu à petit feu kan, ad wwent s leɛqel-nsent tmellalin. Yakk d ufermaǧ akka zzuzreɣ akka. Kenwi, win ur nesɛi ara afermaǧ, maɛlic. C'est facultatif. Voilà. Ad sneɣseɣ i ufornu tura. Akka, ad t-ɣummeɣ. Ad t-ɣummeɣ akka, ad yefsi kullec, ad yeww kullec s leɛqel-is, i wakken ur tneṭṭeḍ ara. Atan tura yewwa, aql-i senseɣ-as, d-ɛemreɣ aḥric. Ssarameɣ ad tarḍem la vidéo-yaki, bninet mliḥ, telha di lweqt-agi unebdu. Tzemrem daɣen ad as-ternum akka cwiṭ n lmeɛdnus. Ḥemmleɣ-t mliḥ mliḥ, yesɛa les vitamines. Voilà. Partagez la chaîne-inu wala la vidéo di les réseaux sociaux. Ɛawnet-iyi i wakken ad itali la chaîne-inu. Tanemmirt-nwen. Yakk partagez daɣen les amis, la famille. Voilà. Akka. Ssarameɣ daɣen ad tettwalimt, sɛiɣ aṭas n les vidéos, sɛiɣ plus de 450. Donc, sɛiɣ aṭas n les vidéos yelhan i la santé, de bonnes recettes da, yeɛni tzemrem ad tkecmem, voilà, ukessar yerkul. Voilà, tpartajim la chaîne-inu. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.